canolfan ffermwyr ifanc efo Carys Thomas, aelod hyn y flwyddyn. A da ni'n mynd i siarad am y wreaths nadolig yma. So dyma'r gystadleuaeth y Tyrch Nadolig. Mae un cynrychiolydd o bob sir ar draws Cymru yn dod i gystadlu yn y gystadleuaeth. Felly, nod y gystadleuaeth yw maen nhw'n cael awr i greu y torch, ond o flaen llaw fyddan nhw wedi creu'r addurniadau a llaw fel i chi'n gweld arnyn nhw. Felly ar ôl i nhw creu y torch o fewn yr awr, mae'r beirniad yn dewis un o'r addurniadau sydd wedi cael ei greu a llaw i nhw ail-greu. So fel chi'n gweld fan hyn nawr, mae'r candy cane nadolig wedi cael ei greu ar ôl i'r beirniad gweld y torch a holi nhw ail-greu yr addurna. So dyna nod y gystadleuaeth wedyn. Neis o fynd ydi. Odi. Lot o waith yn mynd i mewn i hwn, oes? Odin. Ail ma di gael? Ail mae hwnna wedi cael, a wedyn mae'r un cynta jyst nes lawr dyn ni fan hyn yn dod o faes yfed. Mae hwnna ddel, dydi? Odi. Hwnna neis ar yn rws yn sydd i adran llafon fechan, dwi'n siŵr. Roedd chi yn hwyl yn nadolig cyn mynd adre o'r ffair A mae lot o waith, o lot o amser yn mynd i hwn, does? Odi, os. Mae lot o waith paratoi, nhw ddod lan ar syniad o flaen llaw. Yn amlwg, maen nhw'n ymarfer cyn dod lan i wneud y gystadleuaeth, bod nhw'n ymwybodol o be maen nhw'n gallu creu o fewn yr awr. A wedyn yn amlwg creu'r addurn ychwanegol yna ar ôl creu'r torch. A be dwi weld hefyd, mae lot o bobl yn dod am mewn ag allan o fama, does? Oes. Nifer o bobl yn dod trwy'r ganolfan. Pawb yn ymwybodol bod y fath yma o gystadleuaeth yn cael ei chynnal yn y ffair A. Felly mae'n ffordd gret i bawb dod i mewn i weld be mae'r mudiad yn neud yn ystod y ddeuddydd. A gai llongyfachu, o'n i'n clywed bod yna fodrwy bach yn mynd ar dy... Bob lwc i chdi yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n clywed, bydde di'n Mrs Jones o fyd? Byddaf. Mrs Jones byddai yn y dyfodol. Da iawn chdi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch i ti.